Polegi täna midagi filmida. Mida on filminud? Omas kodus või neid filmida, ei tohi kuskil filmida. Tätsa lappes. Oma pildikud on filmida. Luuk tuleb siin inged panna. Ja mul on see, noh, kahe kruviga lahti inged panna. Mingi panad see juks. Aga ma ei taha siin rohkem midagi teha, noh. Üle pingutada ei taha, noh. Igas kui asja veel külgem on. Mis ei kuulu komplekteris. Ma ei taha neid toppida. Mingi vana valgustus võibolla. Vene aegse. Kuradi, 50 senti on mul vist see laast.